Teangi naumanga, a pirangi sokumu nanga tungaleu susina tusiana waina e atulake tuai. Waina e vina tusiana nina totomiana ki Supe pakingita. E peani Supe lo mausika imau, waina e peani namanumatuana ngo nakasuana, naleu mamauputi eupei aneana. E mari naleu mamauputi, e mari napatoko manga ni nakaratalangi. E mari namalo pa ngo maramana. Naleu mamauputi Supe e marira. Eupia eupiseiki nawiana ngo nakasuana aneana. Supe e mari nakau mamauputi, ngo e mari naleu mauri manga. Ngo e tape namotamota pae natano, e mari natamoli. E mare tuai ngo e peani namauriana. Supe e soso natamoli fea Atam. Ngo Supe e mari nangoroi fea, nanga e ngafei nangoroi ki Atam, Atam e sosoi ki Iva. Supe e marira ero pusumaki, ngo mitotoa, ngo ero pitaina, ero toko pilake natamateana ngo nalaelaeana rora wiani Hiten. Supe e sikotira, e tapeani nafileana, kite narongkite sana, ngo namateana. Supe e noa ki Atam, asuasua nanga kpa kani nawani nakau mamauputi, ma e pei sikai, kupe kani nawana kpa wo mate. Ma nalelia sikai, nawota ki Tiapolo waina e pei tea sosoana ki Satan e mari to ngo Iva. E ngani nawa tipangoroana, Atam ma e ngania. Nafeitana nasikoti Supe e makoto. Natongopiriana e pei tea sosoana ki namarinaleu sana. Ngo e tika namarinaleu sana sikoti Supe. Tea marinaleu sa, eu marisa sikotia. Nalakena ero tongopiri Supe e tipaki lua Atam ngo Iva mwelutuaki rora ki namaliriana. Namotoeana ki Supe tipa namarinaleu sana e parua. Nawotaeana ki Supe nanga namoriana ni namarinaleu sana e pei tea marinaleu sa e ngamate. Atam ngo Iva, nawarawara manga ateata eusua nafaratiana ngo namateana. Ma Supe e peani natotomiana paki natamoli, ngo e mari napua nanga e ngasarue namaliriana ngo namarinaleu sana mweluakita. Toko tuse ki Supe, e piseiki napua ni namauti pauriana ki natamoli, mweluaki nafaratiana. Nanga eu ngafeani namauriana we e tumautu sikotia. Supe e piseiki namangofai ni napua paki Apraham. E pei tea tongo paratiki, nataleu ni Supe. Apraham e sara lomau Supe, ngo e sawai natano pakinia. Supe e sai pakinia nanga e ngafei tea saupia kiana. Ngo Supe e nanga saupia ki maramana mamau paeasa. Supe e noa ki Apraham, a ngasaupia kingo, nawarawara mamanga eu ngatapala natano ni noai, ngo eu ngalapa liu masoini namalopa. Apraham e sara lomau Supe, nalakena e pafatuasa. Supe e nanga e pei tea wia. Supe e mara ki sokia. Supe e punisi Apraham e pei tana rei. Naleatia sikai, Supe e mari to ngo Apraham nanga e ngafunisia nanga e pafatuasa tongo paratikinia, e noa ki Apraham nanga e ngapituaki natuna raki nafiria. Apraham e ataea nanga pae natuna, Supe e sai pakinia pia kirikiri lapa. Ma e pafautu Supe e mari sokisoki nanga e ngapituaki natuna ki nafiria paki Supe. E solia toko toropusia olta e langi ni nakapu. E tape lofa nanga e ngamari punue natuna. Ma Supe e nanga, Apraham, kpa ta mari kasuaki natuma, a ataea nanga ku matau kinau, ngo ku tongo parati kinau. Ngo Apraham e punusi sipe anoai sikai, waina natali e soli natipana. E tape sipe waina Supe e tuaeasa, po mari nafiria oli natuna. Waina Sup̃e e pituaki sip e nga mate oli natuni Apraham, Sup̃i e piseki natotomiana warua aneana. E mari sokisoki nafiria warua ni namarenleo-sana ki natam̃oli. E mari sokisoki nanga e nga tip̃aki natuna oli natam̃oli manga. Tuai e taku ki Apraham, Sup̃e e noaki profeta sikai nanga e nga pituaki tea sikai, waina e pi tea leana. Nanga e nga fasapiseiki natam̃oli nanga eu nga toko napua wia, e nga wo tape lua namarenleo-sana ki tea waina eu sara lomau po pafatuasa. Profeta e soso natam̃oli waia, Kristo. E nga fakelina tapala natam̃oli m̃alopito ni nawora ni Apraham. Nataulapa peaki Kristo e umai. Profeta e pasa naloni tea manga waina e nga wo maria, ngo waina e nga wo pakilina kinia. Profeta sikai nangisana Aisea, e nanga Kristo e nga noa narongorongoana wia paki tea tika. E nga noaki tea soliana manga eu nga fei tea feresiana. Kesa mang eu nga leusai, tea waina eu pi tea marisakiana eu nga fei tea feresiana. Ngo e noaki sara nata nanga aura e umai, waina Nawota e nga fiseiki nawiana paki natam̃oli. Ngo profeta e nanga nangoroi atara sikai e nga tiena po pisola ki pipia sikai. Ngo e nga sosoi ki Sup̃e Sikotingita. Profeta eu pea noa waina Kristo e nga fakilina asa. Eu pea noa sai nanga e taku e nga faki Yerusalem tapala Nawota. Ngo e nga fei tea fituakiana pae tanari sikai ki silfa 25. Profeta e nanga Kristo e nga fituaki namauriana aneana. Sup̃e e nga maria, e nga tuleana ng̃eluaki namateana nalia tea ketolu. Profeta e noa nanga Kristo e nga moro liliu paki Sup̃e pae napoporu. E taku e nga moro liliu paki maramana. Sup̃e e nga tuai nakasuana tapau fanua manga. Nataulapa e taku ki profeta manga. Nawora ni Apraham sikai nangisana Yesu. Waina natam̃oli eu punusi naleo manga e marira, eu mitoaki langa nanga e pakafuro tea waina profeta manga eu noai naloni Kristo. Natusiana waia e noa sei e pe Yesu, e piseiki naleo sera waina e marira, e noai, ngo naleo manga waina natam̃oli eu punusia po noai. Pafunusi nafasapiseikiana, namauti pauriana ki natam̃oli, ngo waina e mate tapala waina Sup̃e e mari sokisokia. Ngo waina Sup̃e e mari pauria, ngo kumarea tai peani nasaup̃iana waina e pei tea saiana pae Sup̃e. Nawora ni Apraham eu pi nalauna ni Israel, eu toko nafanua ni Kaleli, Sameria ngo Yudea. Eu pei tea sosoana ki Yuta. Tea waina eu tape Yuta, eu pei tea ni nalauna pota. Nafanua e pei tea lopratikiana pae tea ni Roma. Ngo rangi wanongoe e peani natara sikai nangisana Maria, waina e pei tea saiana nanga e nga wo pitauri paki Yosefa, ma eu ta mari sua napua ni nafitauriana. Ngo naletea sikai angelo Kapriel, ma e pei tea tip̃akiana pae Sup̃e paki Maria. Angelo e nanga, pa ta mataku Maria, nasaup̃iana ki Sup̃e e sikotiko, pa wo tiena po tape natuma, nanoai sikai, ngo kwa wo sosoi ki Yesu. Maria e nanga, e nga pakilina tapale sava, ata atae nanoai? Angelo e noa kinia, Natana Tapu e nga toko ako. Ngo nakasuana ki Sup̃e e melu ngoroko, pipia wanongoe e nga fei Sup̃e natuna. Ngo Maria e tuleana po papunusi Elisabet. Elisabet ma e peani pipia. Maria e pasa totomi Elisabet. Elisabet e nanga, ku pei tea fasap̃iakiana pae Sup̃e liu nangoroi manga. Pipia aningo e pei tea fasap̃iakiana, waina nafasana aningo e sili natalingau, pipia anginau e sokamiti. Ngo Maria e nanga, nakpokpongu samani Sup̃e. Alaelaea Sup̃e tea mautiau, nalakena e mitoaki tea suasua ni etano. Tango namamau eu nga noa, Sup̃e pasap̃iakinau. Angelu ki Supe e pasaki Iosefa, Maria e nga wo pei nangoroi aningo, ma e ta maturu sikotia mau. Ngo rangi wanongo e teamara ki Roma, e pei tea sosona Sisa, e ti paki nafasana paki sara natang moli nanga e nga liliu paki tokora ki tea matua manga. E ngo pei tea fefeana. Ngo Iosefa ma e saki paki natokoana ki Tefit, Petlehem, sikoti Maria. Rangi waina e rotoko Petlehem, aura manga eu pei tea fakafuroana, nanga e nga fisola. Ma eu ta pasai te tekora ngmenaki. Ma nasuma ki naleo mauri e toko. Ngo Maria pirangi natuna nanoai takalapa. Tea leo parati ki sip eu toko namalasi, poto pafaingoro nafata ateata kpongi. Ngo angelo ki Supe sikai e umai pakita. Ngo namarama ki Supe e langa talifiri ngorora. Angelo e nanga, tea mauti pauri sikai, waina e pei Kristo, e po manimu pakilina masoso natokoana ni Petlehem. Tea leo parati ki sip eu maraferafe pano, po pakpai Maria, Iosefa e rotoko, ngo pipia e one siloa ni hos. Eu noa nafasana ki angelo naloni pipia waia. Naleatia ke latolu, Iosefa ngo Maria e rososoi ki Iesu. Iesu nanga Supe e mauti pauri. E rotapea paki nasuma tapu, nanga e ronga lawokinia narai ni Supe. Toko Ierusalem, natang moli matua sikai nangisana Simeon, natana tapu e nanga e nga ta punusi namateana, papa e nga fea punusi Kristo, ngo Simeon e punusi Kristo. Simeon e nanga, Supe pae nafasana aningo, a nga mate ki natangmateana. A punusi namauti pauriana paki natang mol, namarama paki Gentile, ngo e maraki nawiana paki narei ni Israel. Ngo Simeon e pasakpia kita. Rangi waina e romarisua naleo mamau pae nawataiana ki Supe, e roliliu paki Kaleli, paki natokoana ni Nasaret. Ngo pipia wanongai e pisou, poto kasua ki namanumatuana, ngo nasaupiana ki Supe e sikotia. Ngo waina e pei natau 50 sikai tamate tua, eu saki paki Ierusalem, raki natomariana ni nasaisaiana. Waina e nopu, e roliliu, e romitoakinia nanga Iesu e sikoti taua kpota, ma e matoko. Iosefa ngo Maria e roliliu naleatia tolu po langa Iesu. E ropakpaia nasuma tapu, e ta sake maloputoni tea fasa piseiki manga, tongora pususu pakita. Tea manga mamau eu tongoi, eu manga kparua nalakena nafasa tarana aneana manga. Ngo rangi waina e ropunusia, e rosara ngmakoto. Maria e pususu, piakiki, e kasana kumuri tapalenea pakingami, tangmangmango kinau, a rotongo ki te sa langa ako. Ngo Iesu e nanga, e kasana koro langa au, koro atae nanga a nga toko nasuma ki Tamangu ki te? Ma eu ta atae nafasa tarana aneana. Ngo eu umai paki Nasaret sikotira, Iesu e totisu ki namanumatuana, ngo ki natotomiana ki Supe ngo natang moli. Waia e pei natukunua lomau ni namauriana ki Iesu. E pei tea tapeluana pae Gospel ki Luka. Inspirational Films present. Iesu. Rangi waina Iesu e pei natang moli, Pontio Pilato tea ni Roma e maramara Iutea, ngo Erot e maraki toko Kaleli. Anas ngo Kaiafas e ropei tea firi warua. Nafasana ki Supe e umai paki Ioane natu ni Sakaraia, ngo e umai paki sara tokora po tongorongo pakita. E nanga eu nga ngmelua ki namarinaleo sana, ngo eu nga fafei tea mari pakisakiana pae noai, waina e pei napapetisoana. Nanga eu nga fei tea mataluana ki Supe. Natangmoli eu paesara fanua, eu noasai namarenleo sana ateata, ngo eu papatiso kita noai ni Iotan, epei tea sosoana Ioane tea papatiso. Profeta Aesaia e pasa naloni Ioane: Nataleo sikai e pioso masopalo, ku nga mari mataki napua ki Iehova, ku nga mari napua toniana aneana manga eu nga leana. Tea tangele eu nga leana, napoa rangarongoa eu nga matemate, ngo sara napokasi eu nga punisi namauti pauriana ki Suke. Tea maraki nalotuana manga eu umai, e nanga: Ngata sa natuna manga, sei e noa ku nga savatuaki namaetoana ki Suke? Ngo taua manga eu pususu: Au nga mari nasava? Ioane e nanga: Tea waina e peani sungoro tua, e nga tua tea waina e tika. Tea waina e peani nafinanga, e nga tua tea waina e pitolo. Tea tape nasautonga eu pususu paki Ioane: Tea fasa piseiki, au nga mari nasava? Ioane e nanga: Ku nga tamangi tea maraki nafanua tape tea waina e masauna. Ngo teani nafakalo eu pususu: Au nga mari nasava? E nanga: Ku nga ta tape fakoto te mwane, ku nga ta pirangi nasorosoroana paki tea waina eu ta maria. Ku nga laelaea namoriana animu. Ngo natangmoli mamaupitu eu muturaki ususi nakpokpota naloni Ioane: Mase e pei Kristo? Ma Ioane e nanga e ta pei Kristo. Ioane e pasa tara e nanga: Lomau kinau a papatiso kimu ki noai, ma tea waina e kasua liu au e umai. Ma tea waina e kasua liu au, nae e nga papatiso kimu ki Natana Tapu ngo nakapu. E nga ta kpotae wit, ngo e nga saiki wit paki ekopu ni nasunga. Ma e nga wo takparaki nakpolanga ni nakapu waina e ta matemau. Rangi Ioane e to papatiso, Iesu o umai pae natokoana ni Nasaret, nanga e nga fei tea papatisoana pae Ioane. Waina Iesu e ta pasapasa, e punisi nakoratilangi e kpolanga. Natana Tapu e suo, e suruoli tokopea, e umai lawo asa. Nataleo sikai e pae nakoratilangi, nanga: Ku pei piakiki anginau, a totomiko, ngo a mitoaki matakingo. Iesu e peani natau 30, waina e muloaki noai ni Iotan, puaki Natana Tapu, natana e marakinia paki masopalo. Pei nalea tea 40, e pei tea maritongoana pae Satana, waina e pei nawotaki tiapolo manga, toko rangi wanongoe e ta nganikani, ngo e pitolo kparua. Ngo tiapolo e noakinia nanga: Ku pe fei Supe natuna, pamaritoa fatu waia e nga fei pret. Iesu e pasa tara pae tusi ki Supe. E pei tea mitiriana, nanga natangmoli e ta mauri pae pret sikina, ma pae nafasana ki Supe. Ngo Satan e pirangi Iesu paki langi, po piseikinia namarakiana manga ni maramana. Ngo tiapolo e noki Iesu nanga: A nga tua ko nakasuana ni namaramarana takpau namarakiana manga waia. Eu pei anginau nanga a nga tua te nata waina a matatoae. Tea waina kpa maria, pei kpa lotu kinau. Ma Iesu e nanga: Pafaki ufea kinau Satan. Tusi ki Supe e nanga: Kpa ta lotu ki tea kpota, ma pei Iehova Supe masikina. Ngo Satan e pirangi Iesu paki langi nasungatapu ni Ierusalem. Satan nanga, Ku pefei Supe natunguna, pa tungama natiki ngo ngmelua kinea. Nalakena tusiki Supe e nanga Supe e nga wo tipaki angelo, nanga eu nga fafai ngoroko, ngo eu nga tapeko ki namelearura, nanga pa ta tapilangona fatu. Iesu e pasa tara, Tusiki Supe e nanga pa ta maritongo Iehova Supe aningo. E taku Iesu e liliu paki Kaleli, e puraki nakasuana ni Natana Tapu, e a tulaki mari nafaifaiana manga. Natamoli eu pirangi sokia, ngo Iesu a tulake rongorongo. Aura e umai, nanga namarakiana ki Supe pei ngalatingi, u nga ngmelua ki namareneleu sana, po sara lomau narongorongoana wia. Ngo Iesu e peitea samasamaniana, pa e tea manga mamau puti. Ngo e pasa pisei ki malo nasaisaiana ki Iuta, waina eu sosoe ki sinakok, toko Nasaret fanua aneana. E paki sinakok toko naleatia ni wik, toko naleatia ni namaramaroana, waia e pei naleatia larua, waina e pei Sapat. E tuleana nanga e nga fefe namitiriana ki profet. Ngo eu tuai tusiki profet Aisaia. Iesu e puke piri tusi po pefea: Nata ni Iehova e toko au, e matalua au nanga a nga rongorongo paki tea tika. E tipakina au nanga a nga rongorongo ki naferesiana paki tea soliana manga. Ngo tea kesa manga eu nga leosai, tea korovorosiana manga eu nga fei tea feresiana. E tipakina au nanga a nga rongorongo paki sara nata, nanga aura e umai waina Iehova e nga fiseikina wiana paki natamoli. Ngo tea mamau puti waina eu toko sinakok eu leu sokia. Ngo Iesu e noa kita, e nanga, Masoso navasana waina a pefea e lolomana. Ngo tea mamau puti eu sara ngmakoto navasana waina e noai, po nanga waia e pei natu ni Iosefa. Iesu nanga, Ku nga wo noa kinau natamoli metisen pa tungama mari pauriko, tapala ku maria Kapernaum, ma ku ta maria fanua aningo. Ma nalomauana nanga profeta e ta pei tea firangiana fanua aneana. Ngo natamoli waina eu toko malo ni nasaisaiana eu tongo tea wanongoi, eu puraki namaritasuana, ngo eu tuleana tipa Iesu. Eu pirangi ngmeluaki natokoana, nanga eu nga natikinia ngmeluaki napatira. Ma nae e suata pa tuaturu ngmaleputo kakata, po suata pano. Ngmeluaki Nasaret, e paki Kapernaum natokoana sikai ni Kaleli, pa tokoasa. Rangi wanongoi natamoli ni Roma eu longoro natamoli ni Israel pae nakasuana. Eu tua Iuta namangia maranga manga, ngo natamoli ni Israel eu longoro Kristo nanga e nga umai peresira ngmeluaki Roma. Naleatia sikai Iesu e toko namomoru ni Kaleli, e to pasa pisei ki natamoli. Ngo e punusi rarua tua toko namomoru, tea araika eu sarue kupana. Ngo e pangi rarua wanongoi sikai waina e piangi Saimon, waina Iesu e sosoe ki Petero. Iesu e pususu paki Saimon nanga e nga saiki rarua paki ufea kiki. Ngo e tasake po pasa pisei ki taua ni natamoli manga pae rarua. Ngo tangona ni Faresi waina eu nanga eu leana. Iesu e noa naluluakia waia paki natamoli waina eu nanga eu leana liu tea kota. Natamoli tua ero sake paki nasungmatap nanga ero nga tapasavasa. Sikai e pei Faresi, ngo kerua e pei tea tapena sautonga. Faresi e lawo tu po tapasavasa tapalanea: Supe a pasa totongmata kingo nalakena ta takiusi natamoli kota manga, tapala tea maripele, kite tapala tea tape nasautonga waia. A pakarua pali wik, a tuaku kerualima waina a ta luae. Ma tea tapena sautonga e lau tu ufea po ta leo saki paki nakoratelangi. E tungmana tapangi narungmana po nanga Supe kpatotomiau tea mareneleo sa. Tea tape pafakoto e leana paki Supe, e tapei Farisi, tea waina e tungmana tapea sake, e nga wo matemate. Tea matemate e nga fakilangi. Iesu e noaki Saimon, Pata peraruo paki ufea, po tiroaki kukpena raki naika. Ngo Saimon e pasa, Nawota, au posiwosi nakpongiana mamau, po ta tape te nafatu namau. Ma nalakena nafasana aningo, a nga wo tiroaki kukpena manga. Ngo eu toro kukpena ateata, po puangoro nafatani naika sikai. Ngo kukpena nanga eu nga mawora. Ngo eu alofi tarari manga, waina eu toko rarua kerua, nanga eu nga umai silaera. Ngo eu umai, po pakafuro rarua tua tapala waina e ronga ngmuru. Saimon Petero, ngo tea waina eu sikotia eu manga pa nafatani naika waina eu puatira. Waina Saimon Petero e punusi tea waina Iesu e maria, e nanga, Patoro pisiau Nawota, a pei tea mareneleo sa. Ngo Iesu e noaki Saimon, e nanga, Pata matakumau, paerangi waia pa wo puati nata ngmuli. Aura pota Iesu e pasa paki taua sikai, Ku nga umai pakinau nimu waina ku tape tea matanga, a nga tuamu namaroana, tape nakau ni nanoa anginau po manginau suasua. Ngo atae tongoau nalakena a matemate nakpokpongu paki tano, ngo ku nga feani namaroana. Tea maraki nasungma nalotuana, nangisana Iaro, e umai pakinia. E pafarania nanga, Natungu nangorei te nga mate. E peani natau rualima sikai ta mate tua. Kpa umai toro nangmalerungma asa nanga e nga mauri po toko. Nafasana e umai pakinia nanga, Natungma nangorei e mate, pata puatoa tea fasa piseiki? Tongo tea waia Iesu e nanga, Pata mataku, asara lomau e nga wo kpia. Iesu e umai paki nasungma ki Iaro, tea mamau puti eu totangi, ngo lalanga rofa raki piaki ki ngorei mate waia. Iesu e ta suasua, nang tenata e nga ta paki ekopu sikotia. Ma Petero, Ioane, Iakopo, piaki ki tamana, ngo kpilana. Iesu e nanga, Ku nga ta kai, e ta mate, e maturu ngmoli. E tapea pae naruna. E nanga, Koroi kiki, kpa tu leana. Namauriana aneana e liliu, ngo e tu leana. Iesu e noakita, Ku nga tuai nafinanga, a ti kpangoromu nanga ku nga ta tongorongo tea waina e pakilina. Ngo etaku, Iesu e ngmelupo punusi tea tapena sautonga sikai, nangisana Mataio Lefi, toko toko aneana. Iesu e noa ki Mataio Lefi, nanga, Parausi au. Ngo Mataio Lefi e tu leana, toro naleo mamauvuti, ngo e tausi Iesu. Iesu e paki tafa nanga e nga tapasavasa, ngo e toko tafa nakpungiana mamau, po tapasavasa paki Supe. Wai namalipongi e umai, e matalewa nanoai rualima sikai tamate-tua, nanga eu nga toko ngalatingi kinia, popei tea sosoana ki aposol. Nanga eu nga sierau ki narongorongoana wia ni namarakiana ki Supe. Sikai e pei Saimon tea araika. Kerua e pei Andrea, tae ki Saimon. Ngo e peani Iakopo natuni Sepeti. Ngo taina Ioane. Ngo Filipo. Ngo Patalomaio. Ngo Mataio tea tapa fafakoto. Ngo e peani Toma. Ngo Iakopo natuni Alefaio. Ngo Saimon waina e pei tea sosoana ki Silot. Ngo Iuta natuni Iakopo. Ngo Iuta Iskariot waina etaku e po pitua ki Iesu. Tangona warua ni natangmoli, e umai nanga eu nga tongoe, popei tea mauti pauriana. Iesu pasa paki tea fasa piseikiana aneana. Saupwia pakingo waina ku tika, namarakiana ki Supe e pei aningo. Saupwia pakingo waina ku pitolo, pa wo puka. Saupwia pakingo waina ku tangi, pa wo muru. Saupwia pakingo waina natangmoli eu puna kimu, po nanga ku pei tea sa, nalakena ku tausi au. Ku nga laelaea po sokamiti, nalakena namoriana animu e toko rakimu nakoratelangi. Ngo Tamana e mari tapala nongoe paki profeta manga. Tea songolapa e nanga e nga tape mane ni naulu pae tea tika waina e mari sa suae. Iesu nanga, Ai kimu tea songolapa manga, nalakena ku tape sua nafakafakaleumuana. Ai kimu waina ku muru rangi waia, ko nga wo susue po tangi. Ai kimu waina natangmolu eu pasa pia kimu, nalakena tamata manga ma eu pasa pia ki profeta sorosoro manga. A noa kimu, waina ku taki torongo, ku nga totomi tea kokona kimu. Ku nga fasa pia ki tea manga waina eu pasa sa kimu. Ku nga mangi tea manga waina eu mari taumu tapasavasa. Tea waina e poka tiko napumoma sikai, paroa pakinia kerua. Te nata e pe tapelua sungoro kafangoro aningo, pataka sikai pa tuae sungoro aningo. Pa tuasara nata waina e uta tangofi. Ngo tea waina e tape naloriki aningo, pa ta tatangofia liliu. Ku nga mari paki tea kota, naleo manga waina ku masaunanga eu nga manimu meria. Ngo ku pe totomi tea manga waina eu totomi mu, ku pe feani nafasa totongmatakiana asa. Tea mari naleo sa manga ma eu mari tapala nongoe. Ma ku mari mataki tea waina eu mari mataki mu. E kpia? Nalakena tea mari naleo sa eu mari tapala nongoe. Ku pe fituaki naleo paki nata ngmoeli nanga kpa tape nafatuna, ku ta peani nafasa matakiana asa. Tea mari naleo sa manga ma eu pitua nanga eu nga tape liliuaki totowo sikai. Pa totomi tea waina eu mari tikpaku, pa mari matakita, ngo kpa tuara, po ta leongoro nafatuna. Ngo kpa wo peani namoriana warua nakoraetelangi. Ngo kpa wo tapala natuni Sukpe fakilangi. Tapala Sukpe e mari mataki tea mari naleo sa, ku nga totomi kparua tapala Sukpe Tamamu e totomi kparua. Ngo ku nga ta pasa kpotae nata ngmoli, nanga ku nga ta peitea fasa kpotaeana. Ku nga ta tikpa kotofi, nanga ku nga feitea tikpa kotofiana. Mitoaki korokoro, ngo kpa feitea mitoaki korokoroana. Kpa fitua ngo nata ngmoli eu nga moro tuaku. Totowo waina e peitea fituakiana, moro manimu peitea towongiana. Tea kesa sikai e mari sa maraki tea kpota. E pe maria e ranga wo towo paki moru natano. E kasana ku punisi nangmotangmota waina e toko namatani taingma, ma ku ta mitoaki natokai waina e toko namatangma? Nangorai sikai e noa ki Iesu, Sau kpiana paki tete waina e pisola ngo susu kingo? Ma Iesu e nanga, Tea waina eu tongo nafasana ki Sukpe po tongo parati kinia eu maropa kparua. Eu peani nafasa lokulokuana nalo kakana. Eu lapa sara lomau nanga e pei Kristo, ma sera eu ta suasua. Farisi sikai nangisana Simeon e pafarani Iesu e nga kanikani sikotia, ngo Iesu e suasua. Nangorei mari naleo sa sikai e toko natokoana wa nongoe. E tongo nanga Iesu e to kanikani e kopini nasungma ki Simeon, e tape naroro loloni alapasta sikai umai. E tuleana pisari Iesu po tangi. Nariri matana e sarue nangmeleni Iesu. E kasira ki naluluna. E tungmitungmilira po pufurai ki naroro lolo wa nongoe asa. Simeon e tungmana pasana kpalauna nanga, Iesu e pe fei profeta sikai, e pe ataesua nangorei waia waina e kisi tongoe nanga e pei sei, nalakena e pei tea mari naleo sa. Iesu e nanga, Simeon, e peani nata ngmoli tua waina ero peani naulu sikai. Tenario kponotia 5 ngo kerua 25. Waina eu mari sa pa kotofi naulu ateata, eu peitea feresiana. Sei e peani natotomiana warua pakinia. Simeon e pasa tara nanga tea waina naulu aneana e kparua. Ku pasa kpotaengara, Iesu e noae. Ku punisi nangorei waia. Au umai paki e kopu nasungma aningo, ku ta tua au noai nanga a nga sarue nangmotangmota nangmelengu. Ma nae e po puera ki nariri matana, po kasira ki naluluna. Ku ta tua au natungmiliana, rangi waina au umai paki e kopu. E ta maro tungmitungmili nangmelengu. Ku ta pufurai ki nakpaungu ki naroro. Ma nae e pufurai ki nangmelengu ki naroro lolo. Ngo a noa kingo nanga e pisei ki natotomiana warua aneana pakinau. Nalakena namari naleo sana aneana eu peitea mitoaki korokoroana. Ma te nata waina e mitoaki korokoro kiki, e pisei ki natotomiana kiki. Ngo Iesu e noaki nangorai wanoa e naga, Namarinaleo sana anigo e pei tea tapeluana. Nasaralomouana anigo e po mauti pauriko, pafanoki natamateana. Natamoli waina eu kere one eu naga, Natawaia e pei sei waina e mitoaki korokoro namarinaleo sana. E taku Iesu e surata tuaturu natokoana maga, po togorogoki namarakiana ki Supe. Tea ruo limasikai tamate tua eu sikotia, ngo nangoroi sera. Eu pei Maria Magdalene, Iona nangoroi ki Kusa tasiga ki Erot, Susana ngo tea kota lapa. Waina eu pei tea mauti pauriana. Nangoroi maga waia eu tua Iesu, ngo tea fasapeseikiana maga naleo waina eu masauna. Erot e piragi nangoroi ki taina, Ioan tea papetiso e noakinia tea sa waina e maria. Ngo Erot e toropusi Ioane nasumani nasoliana. Eu noaki Ioane te waina Iesu e maria. Waina Iesu e umai paki natokoana, tea matesikai e pei tea tapeana paki e taku, Natu Siketau ki namalepu. Waina Iesu e punusia, e marita totomia. Iesu naga, Naturai kpatuleana, ngo naturai mate e tokoleana. Iesu e tua kpilana asa. Ioane e naga, Ku gafa pususu paki Iesu, naga nigo ku pei Kristo waina e ga umai, kite au ga leogoro tea kota sikai? Tea suasua ki Ioane tua ero umai po punusi Iesu. Iesu e mari pauri ki tea sasana lapa, ngo waina natana sa e tokoara, tea kesa eu leosai. Ioane tea papatiso e tipakigami umai punusiko. E naga, Nigo ku pei Kristo waina e ga wo umai kite? Iesu e naga, Ku ga liliu parogorogo paki Ioane tea waina ku punusia. Kesa eu leosai, tea saru mate eu surata, ngo nasaupiana paki tea saralomau. Natamoli eu paesara natokoana, umai punusi Iesu, waina eu pei tea firagi saisaikiana, e noakita naluluakia sikai. Tea sapuraki e sapuraki napati, ko waina e to sapuraki, sera eu towo pisari napua, ngo natamoli eu pasia, ngo manu eu tati nomira. Napati sera eu towo paki nafatifatu, ngo eu atolake pisou, ma naworawora maga waia eu ga wo mate, nalakena eu tapeani noai. Ngo tea kota sera e towo maleputoni tea makalikali maga, ngo tea makalikali maga eu ulua pisarira. Ngo tea kota sera e towo sili natanowia, po ulua, po mari nawa ponotia sikai. Tea suasua maga eu pususu, E kasafa ku pasa naluluakia paki natamoli maga? Iesu e pasatara, E pei tea fituakiana pakimu naga ku ga atae tea silini namarakiana ki Supe. Ma paki tea kota, a pasa naluluakia, naga eu ga funusia po togoe, ma eu mari sa ataea. Ma naluluakia wanoae e pei tea waia. Napati e pei nafasana ki Supe. Napati maga waina eu towo tea fisari napua, eu pei natamoli waina eu togo nafasana, ma tiapolo eu mai po tapelua meluakita. Naga eu ga tapei tea mauti pauriana. Napati waina e lawo ma nafatufatu, eu pei tea maga waina eu togo nafasana po laelaea, eu saralomau ragi kiki, ragini namari togoana eu melupano. Napati waina e towo maleputoni tea makalikali, eu pei tea maga waina eu togo nafasana, ma ni namitoaki sarana ni nasogolapana naloni nakpokpota, ngo nawiana ateata e maraki luara, ngo eu tatauki nawata. Ma napati waina eu toko natanowia, eu pie tea manga waina eu tonga nafasana po tape sokia toko nakpokpota. Eu toko tape nawawia manga. Te nata e tatokoni nasulu sikai po takpau ngorai ki te toropusia e tanoni nawele. Ma e lawokinia naliana nanga tea manga waina eu paki ekopu eu nga funusi namarama. Naleo mamauputi waina eu pei tea surukiana, eu nga wo pei tea ataiana po umai paki lina. Ku nga leo paratiku waina ku rongo nafasana. Pilangma ngo taingma eu nga funusiko. Iesu nanga, pilangu ngo taingu eu pei tea manga waina eu tonga nafasana ki suke po maria. Naleatia sikai, Iesu e paki rarua sikai po pasa ki tea suasua manga. Tu nga tuangoto paki talefa kerua. Eu atulake, rangi waina eu to porau, Iesu e maturu. Nalangi kasua sikai e sake. Rarua e puraki noai, po teu tongoru, po nanga teu nga mate. Ngo eu pulefule Iesu po nanga, Nawota, Nawota. Malatingita tu nga mate. Ku tamitoakinia nanga tu nga ngoru? Pamautingita Nawota. E tarapa po pasa kasua ki nalangi ngo noai e ro nga nopu. Nalangi ngo noai e ro tongo paratikinia po tangmate. Ngo Iesu e nanga, Nasara lomauana animuwai, e kasafa ku mataku? Eu nanga, Nata moli waia e pei sei? E pasa paki nalangi ngo noai, ngo eu tongo paratikinia. Ngo eu porau paki nafanua ni Serasa talefa ni Kaleli. Waina Iesu e umai paki euta, nata moli sikai e suai e peani timon, ngo rangi farau e tasuni sungoro seara, ngo e toko ekopu ni matingo. Ngo e pioso kasua, Iesu Natu ni Supe Fakilangi, pakasaki nau, a pafaraniko, patamari au a nga fitunumau. Ngo Iesu e nanga, Nangisangma sei. E nanga, Nangisangu pei leson, nalakena au lapa. Timon manga eu pafarani Iesu nanga e nga tatikpa kita paki namorua. Ngo nafata sikai ni wango eu to kanekani tafa. Ngo eu pafarani Iesu nanga e nga suasua kita eu nga faki nakpalauta. Ngo e suasua kita. Ngo timon manga eu tafe malutuaki nata moli wanongoi umai po paki nakpalau ni wango manga pano. Ngo nafata eu savasiwa napatira paki namomoru po suapunu. Ngo waina eu punusi tea waina Iesu e maria, eu savaki namatakuana po rongorongokinia. Ngo pususu kasua nanga, Pangmaluaki tokora waia, patorongami. Ngo nata moli mauri e noaki Iesu nanga, Amasau tausiko. Iesu e naga, E, pa vaki esuma, pa rongorong ki tewaina Supe e mani ngo Maria. E taku aura seara, Iesu e mara ki teasuasua manga paki natokoane ni Petsaita, raki namaromaroana. Ma tauani natangmoli eu atae tokorawaina e tokoasa, eu savapae natokoana manga po pea kita. Nalakena eu punusi nafaifaiana manga waina Iesu e maria. Rangi waina e punusi tangona waruo waia eu tou umai, e marita totomira, nalakena eu tapala sip waina e tika sepat. Ngo e pasa pisei kita naloni namarakiana ki Supe, e mari paurira. Rangi melu, malatingi te nga malingo, teasuasua 25 sikai tamate tua, eu umai po naga, Pa ta pera ki tauani natangmoli paki natokoana manga, naga eu nga ngmenaki, po tape nafinanga, e tika nafinanga, nea. Eu alangoro pei nanoai manu lima, nangoroi ngo pia kirikiri. Iesu e naga, Nimu ku nga tuara eu nga kanikani. Eu naga, Au peani pret lima ngo naika tua. Iesu e tape pret lima ngo naika tua wanongoe, ngo e leusake paki nakoroatelangi, po pasa kpia kita. Ngo e tua teafasa pisei kiana manga, naga eu nga siarau kinia paki natangmoli. E takotae pret ngo naika pa kita, tuara tapala eu masauna. Ngo eu kanikani po puka, ngo teafasa piseiki eu tawaki nala 25 sikai tamate tua ni namangofai ni pret ngo naika waina eu tupele. Nalia tea sikai Iesu e to tapasavasa. Teafasa pisei kiana manga eu sikotia toko. Ngo e pususu pa kita. Natangmoli eu naga kinau apei sei. Ngo eu pasa tara po naga, Ioane Teapapatiso. Ma teakota sere eu naga profet Elaija. Ngo teakota sere eu naga profeta ni tuai manga sikai e morotuleana. Ngo e noa kita e naga, Ma nimu, ku noa naga kinau apei sei? Ngo Petero e pasa tara po naga, Kristo ki Supe. Iesu e tikpangorora naga eu nga tanoaki tenata tea wanongoe. E naga, Eone Natangmoli Natuna naga e nga sua narongo ki tesana lapa, po pei tea tikpatoana pae tea matua manga, po pei tea sikie tuleana nalia tea ketolu. השמים מספרים כבוד אל, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Ngo Iesu e noa ki teakota sikai, e naga kparausi au. Ngo e naga, A nga tausi ko nawota, pea a nga pasa tuleki nasuma anginau. Iesu e naga, Nata waina e toropusi nangmaleruna teasisi natano, ngo e leu paki taku, e takpiaki namarakiana ki Supe. Tenata e naga e nga e taku ngoro au, e nga tumana pasa ngoroe. kupea nanga pamauti namauriana aningo pa wo tapuapua likinia. Ma kupea pituaki namauriana aningo rakinau pa wo pasai namauriana asa. Nasafa e kpia waina kupea taulua maramana mamau ngo ku tapepua liki natangua. Ngo nata sikai e pe maliere kinau ngo nafa Sana Anginau manga, Natamoli Natuna e nga wo maliere kinia. Rangi a nga liliu ki nawiana anginau ngo nawiana ki mama ngo angelo tapu. A noa kumu nalomowana. Sera kakamu eu nga ta katito ngo namateana, pa eu nga vunusi namarakiana ki Supe. E alangoro mongi latolu, Iesu e maraki Petero, Ioane ngo Iakapo, po sakepaki tafa fakilangi sikai nanga e nga tapasafasa. Ma eu matanga ki namaturuana. Ngo rangi waina e to tapasafasa, nafunusiana ni naraina e panokota. Ngo sungoro aneana manga eu tare po to pilapila. Moses ngo Elaija, waina e ro pakilina nasamasamana, po noa namweluana aneana, waina e pe mwalatingi, e nga fakafuroi Ierusalem. Petero ngo tanari manga eu matanga ki namaturuana. Ma eu leleo, po punusi nasamasamana ki Iesu. Ngo natamoli tuo e ro lautu sikotia, ngo eu mataku kwarua. Petero e ta atae tea waina e noai mau. Nawota, e kpia nanga tu nga tokonea, ngo au ngamari tapaukwau e nga tolu. Aningo sikai, ange Moses sikai, ngo ange Elaija sikai. Rangi waina Petero e pasa, napoporu sikai e umai po melungorora. Ngo nataleo sikai e tafe pae napoporu wanongoi umai, po nanga, tea waia e pei natungu, tea matatoana anginau, ku nga to tongoi. Iesu e nanga eu nga ta tongorongo ki tea wanongoi. Papa Natamoli Natuna e nga mauri mweluaki namateana. Ma eu tungata pasa kite nanoa kotaiana ni namorotuleanana. Natamoli sikai waina e pae tauani natamoli manga umai, e pioso paki Iesu. Tea fesapisaiki, a pafarani ko nanga paleu punusi natungu nanoai, nalakena e pei natungu siketau, natana sikai e puatia, e maria e pei wola warua. A pafarani tea pasa fisaiki aningo manga, ngo eu mari Samaria. Iesu e nanga, ku ta sara lomau, ngo nakpokpomu e ta leana, a nga sikotimu papa paki nangasa. Pafirangi natungua umai. Ngo timon wanongoi e punusi Iesu, e nati kinia paki tano, po pua korai kwarua kinia. Ma Iesu e pasa kasua ki natana loa wanongoi, nanga pamwelu tua kinia, po ta moro liliu. Ngo e mari pauri ki peaki ki nanoai wanongoi. Ngo eu mamauputi sara makoto, nalakena nata tapuana ki Supe. Iesu e to tapasafasa tokora sikai. Waina enopu, te asuaso sikai e nanga, Nawota, pa fasa piseiki ngami na tapasafasana tapala Yoane e maria. Ngo Iesu e nanga, Ku nga tapasafasa tapalanea. Mama, nangisangma e tapu, namarakiana aningo e nga umai. Pa tuangami nafanangia sara naleatia. Ngo kwa manginami mitoaki korokoro, nanga au nga mangi sara nata mitoaki korokoro. Ngo kwa tapirangi ngami pa ki namaritongoana, ma kwa mauti ngami ki te asa. Iesu e nanga, Ku nga tatango e nga wopi te afituakiana pa ki mu. Ku nga langa, ngo ku nga wo pakpai. Ku nga kpokawoka, ngo namata e nga wopi te awalangatiana. Sara nata waina eu tatango, eu tape. Ngo te awaina eu langa, e pakpai. Namata e nga fei te awalangatiana pa ki te awaina e kpokawoka. Sei kakamu waina e pei peaki ki Tamana, Natuna e nga wo tatangofia ki naika sikai, ngo e nga tuae mata sikai. Kite e pe wo tatango atolu sikai, e tuae mataloa sikai. Kite? Ngo nimu waina ku sa, ma ku ta ataea nanga ku nga tua natumu manga nafituana wia. Lomau Tamamu ni nakaroatalangi e pi tua nata natapu pa ki tea manga waina eu tatangofia asa. Ngo Iesu e nanga, Ku nga ta mitoaki te awaina ku nga wo ngania, ngo te awaina ku nga wo sunia, nalakena namauriana e pura liu nafinanga, ngo nakpatokomu e pura liu sungoro. Ku nga mitoaki usi rafen manga eu ta lalawo, ngo eu ta kilikili, eu ta peani engmango ni sito, Sukpe e panganira. Nimu ku ta kpia kparua ki manu manga, kite? Sei kakamu e pe mitoaki e pe mariatae sokari nafarauana aneana kiupik sikai. Nalakena ku pe marisa mari te awaia e kikisa, e kasana ku mitoaki naloni te akpota manga. Ku nga mitoaki ususi lili manga, tapala waina eu ulua, ngo eu ta loasi mau. Ma Solomon toko nasamasamana mamau aneana, e ta pei te asungoroana tapala nara sikai mau. Ma Sukpe e pe sungoro nangmanau ni fanua masoso, ngo eu puoli matamai, e pe wo ta sungoro mu? Ku pe feani nasara lomauana e pe taki usi napati ni sinapi sikai, ku pe noaki naita waia, kwa fei te afaku takatiana, ngo kwa fei te alaoana natasi, ngo e pe rongo paratiki mu asa. Naleatia sikai Iesu e noaki te afasa peseikiana ena manga, nanga e kasua pa ki te awaina e maritongo nanga e nga maraki tanari pa ki namarenaleo sana. E kpia nanga e nga soli fatu nanoana, tungana natikinia natasi, nanga e nga ta mari te akiki pa ki namarenaleo sana. Namarakiana ki Sukpe e tapalesafa, e taki usi napati ni sinapi sikai, waina natangmoli sikai e lawai rora aneana. Eu ulua po pei nakau sikai, manu manga eu sili toko arana manga. Farisi ngo te amitiri ateata manga eu taruru. E kasana ku nganikani po munu sukote te atape nasautonga, ngo te asa manga? Iesu e nanga, Te awaina eu kpia eu ta masau tokita. Ma te awaina eu sasana, a ta umai nanga a nga soso teleana sikoti Sukpe. Ma a umai nanga a nga rongorongo pa ki te amarenaleo sa manga. Sikai e pususu, Pa noa pakisaki namarakiana ki Sukpe. Iesu e nanga, Ku nga ta mataku mau nafata kiki, nalakena Tamamu e nga tua mu namarakiana. Ku nga sori te amanga waina ku peanira, po pi tuaki ngmanei pa ki te atika. Ku nga tungmamu mari nala waina e nga ta tuai. Ku nga tauaki nakoratalangi waina te afanako ki te mot eu ta marisakinia. Nakpokpomu e toko waina te tauakiana animu e toko asa. Ngo Iesu e punusi nangoroi sikai waina e peani namanainaiana pae natana sa sikai, natau 12. Ngo e kolokolo toko po mari sa marasike. Iesu e nanga, Koroi, kupi tea Feresiana ngme lutuaki namanainaiana aningo. Ngo waina e pei tea marileana kiana, e samasama po pasa totongmata ki Supe. Ma tea marakini nasungmani nasaisaiana e umaeto, nalakena Iesu e mari pauri Sapat. E pasa tara natangmoli manga, nanga naletia latesa eu toko nanga eu nga kosiwosi. Ngo kungata umai po pei tea mauri pauriana naleatiani Sapat. Iesu e pasa tarae, e nanga, Nakalekpo manga, kuta peresi as ki te os melu Sapat raki noai? Waia e pei Apraham natuna, waina Satan e solia natau 12. E ta kpia nanga e nga fei tea Feresiana Sapat? Waina Iesu e toko napua, tea maraki songolapa sikai e pususupa ki Iesu. Tea fasa pisei kiwia, a nga mari nasafa, a nga feani namauriana waina e tumau tu? Iesu e pususupa kinia, e nanga, Ekasana ku sosoau ki teawia, ma Supe moli e kpia. Ku ataena tikpa kiana, pa ta mari pele, pa ta mari punue, pa ta panako, pa ta noa sokisoki sorosoro, pa totomatangani tangmangmango kpilangma. Ngo e nanga, A topa faingorora pae rangini nafeipiaki kiana. Iesu e nanga, Tea sikai nanga kpa maria, pa sori naleo manga waina ku peani ra, po turi tua te tika, pa peani naleo riki nakoratlangi, ngo kpa rausi au. Ma rangi waina e tongoe, e susue kparua. Iesu e nanga, E kasua ki tea songolapa eu nga sili namarakiana ki Supe, ma e matemate paki kamel e nga sili tafe malo malasai, ngo tea songolapa paki namarakiana ki Supe. Eu pususu, Sei e mari atae pei tea mauti pauriana? Iesu e nanga, Naleo waina natangmoli eu mari sa mari ra, Supe e mari atae mari ra. Eu pususu, Sefe rangi namarakiana ki Supe e nga umai? Iesu e pasa tara nanga, Namarakiana ki Supe e ta umai tapala waina ku punusia. Ku nga leo tokora waia ki te tokora wanae, nalakena namarakiana ki Supe e toko nakpalaumu. Ngo Iesu e pasa ki tea fasa pisei kiana manga, Aura e umai, waina ku nga masau nanga ku nga funusi naleatia manga ki Natangmoli Natuna, ngo ku nga wo punusia, nalakena waina Natangmoli Natuna e nga liliu, e tapa nafila waina e ngmelu tokora sikai e langi. Ma e nga sua narongo ki te sana, ngo pei tea tikpatoana pae tangona waia. Naleatia manga waina tea maraki manga ni Roma, waina eu mari punu, te rangi eu turi natangmoli nakaufal tangota. Iesu e pasa nalo ni namari tikpana pae natangmoli. Ngo waina e nga fei tea fituakiana paki tea ni Roma raki namateana. Ma tea fasa pisei ki eu ta marama asa. Aura sikai, tea fasa piseiki sikai e pisusu nanga e nga mari tongo Iesu. Tea fasa piseiki, a nga mari nasafa, a nga feani namauriana? Iesu e nanga, Nasafa pei tea mitiriana nawotaeana. Ngo e pasa tara, Pa totomi Supe aningo ki nakpokpoma mamau, ki natangma, ki nakasuana, ki namitotoana. Pa totomi tea ni ngmalatingi kingo. Iesu e nanga, E leana, pa maria po mauri. Ma e masauna nanga e nga tungmana mari leana kinia. E nanga, Tea ni ngmalatingi e pei sei? Iesu e pasa tara pilake natusiana waia. Natangmoli sikai e pae Ierusalem siwo paki Ieriko, waina tea tape fafakoto, eu tua kpalausia, eu toropusia ngmalatingi e mate. Ngo tea firi sikai e siwo napua wanongoe, ngo rangi waina e punusia, e liu sapano. Ngo tea silae sikai ni nasungma tapu e punusia, e surata liu sapano. Ma natangmoli mitoaki sakiana sikai ni Sameria e umai. Rangi waina e punusia, e marita totomi po kalu tingoro wotu aneana. Tea tolu, sei kakata e pei ngmalatingi ki tea waina tea tape fafakoto manga eu tua kpalausia? Ngo e nanga, Tea waina e mari natotomiana pakinia. Iesu e nanga, Kpa fano, Pamari e nga tapala nongoe. Ngo eu tape pipia ateata manga umaipunu si Iesu, nanga e nga kisi tongora. Ngo ma teata lut, marangi waina tea fasa piseikiana manga eu punusia, eu pasa kasua kita. Ma Iesu e soso pia kirikiri umaipunusia, e tapera po saukea kita. Iesu e nanga, ku nga suasua ki pia kirikiri eu nga umai, ku nga ta tikpa ngorora, namarakiana ki Supe epei ateata. Lomau anoa kimu, nanga nata waina e pe wo tape namarakiana ki Supe tapala pia kiki e pe wo sili pakiasa. Rangi waina Iesu ngo tea fasa piseikiana manga e umai paki ngmaratingi Ieriko, nata ngmoli kesa sikai nangisana Patelemus, e toko natingi ni napua, to tatango, e tongo taua eu liusa. E pususu, tea waia epei nasafa, nasafa e to pano? Eu noaki saia, Iesu ni Nasaret e to liu pano. Waina e tongo nanga epei Iesu, tea kesa e pioso kasua. Iesu! Iesu e lawo tu, nanga tea kesa e nga fei tea firangiana umai, ngo eu soso tea kesa. Ngmaraferafe, Iesu e sosoko. Natu ni Tefit, patotomiau. Rangi waina e umai paki ngmaratingi, Iesu e pususu, ku masauna nanga a nga maningo mari nasafa? Ngo e nanga, nawota a masau leo sai. Iesu e marita totomia. Iesu e nanga, pa leo sai, nasaralomauana aningo e po mari pauriko. Patelemus e nanga, a leo sai. A maria tae leo sai, sama ni Supe. Ngo narei mamau eu punusia, eu sama ni Supe. Patelemus e tausi Iesu po pasa ngmataki Supe. Iesu toko napua paki Ierusalem, e pasa piseiki tea fasa piseiki manga, eu sara ngmakoto, tea waina eu tausiwa eu matako. Ngo Petero e noaki Iesu, au toropusi tea anginami po tausiko. Iesu e noakita, te nata e pe toropusi nasungma, ana ngoroi, taina, tamana ngo kpilana ki te natuna raki namarakiana ki Supe, e a nga wo tape tangona lapa ni natau, namauriana waina e tumau tu. Ngo Iesu e surata tuaturu Ieriko, tea tapena sautonga waruo sikai nangisana Sakaio, e masau nanga e nga funusi Iesu, ma e marisa nalakena tangona warua, e safa pea pangi naita nanga e nga funusi Iesu. Waina Iesu e umai paki tokora wanongoe, e leo sake po pasaki Sakaio. Sakaio, pa ngmaraferafe suo umai, nalakena a nga toko nasungma aningo masoso. Sakaio e nanga, nasungma anginau? E ngmarafe suo umai, pirangi soki Iesu ki nalaelaeana. Nata ngmoli mamau puti eu punusia, eu taruru. Nata ngmoli waia e pa ngmenaki sikoti tea mari naleo sa. Sakaio e noaki nawota Iesu, namangofai ni nafeaniana anginau a nga tua tea tika. Ngo a pe tape pa fakoto nata, a nga tuae tangona pati liliu. Iesu e nanga, masoso, namauti pauriana e po umai paki nasungma waia. Ningo ma ku pei Apraham natuna. Nata ngmoli natuna e umai e nga langa po mari pauri ki tea waina e sasako. Iesu e noaki tea fasa piseiki, tea waina ngmalatingi eu nga fakilina. Ku nga leo, tu saki paki Ierusalem, naleo manga waina eu pei tea mitiriana pae profeta nalo ni nata ngmoli natuna e nga fei tea mari suana. E nga wopei tea fituakiana paki tea ni Roma, ngo e nga wopei tea marisautoakiana, pei tea marisakiana, pei tea taniuana, eu nga wo paratia po maripunuea. Ma e nga wo moro tulea naleatia ketolu. Ngo Iesu eu me paki ngwalatingi ni Ierusalem, ngo natangmoli manga eu samani Supe, ki nateleu kasua nalakena nawosiana warua manga waina eu punusira. Tangona manga eu piosu, Supe pasakpia ki nawota, waina eu mai pae nangisa ni Iehova, natangmateana nakoratilangi, ngo nasamasamana paki Supe. Farisi sera eu noa, vavasa kasua ki tea vasapiseikiana aningo manga, nanga eu nga tangmate. A noa kimu nanga nara eu pe funuta, vatu manga eu nga viosu. Iesu e noai. Ngo rangi waina e to paki ngwalatingi Ierusalem, Iesu e punusu natokoana po tangisia. E pasa nanga tea ni natokoana eu pe taki torongo. Ku pe atae tea manga ni natangmateana naleatia ni masoso, ma rangi waia eu pei tea surukiana. Aura e nga wo umai, ngo tea kokona kingo eu nga natiki kpaka talifiri ngoroko. Ngo eu nga lepesi ko paki tano, ngo natungma manga. Ngo eu nga tatoropusu vatu sikai one nalakena ku ta atae rangi waina Supe e nga wo saufiko. Iesu e paki ekopu ni nasungma tapu ni Ierusalem. Ngo e taku roara ni nasungma tapu, e pei tea tapu ngoroana paki Gentile raki nalotuana. Ma tea sosori manga eu meria tapala valea ki tea sosori. Eu sori naleu mauri ni nasautonga ngo eu sierau ki vatu. Iesu e kopasi tea manga waina eu to sosori. E nanga, e pei tea mitiriana, nasungma ki Supe e pei nasungma ni natavasavasana, ma ku maria e pei valea ki tea tape vavakoto manga. Ma tea viri warua manga, tea mitiri, tea maraki manga eu tongo tea waina Iesu e maria, eu maito. Ngo eu mataku ki tea maraki Roma, nanga eu nga marisaki nasungma tapu ngo vanua ateata. Tea maraki manga eu saisai, tea viri warua Kaiafas e pasa kita. Nimu ku ta atae navatuna, ku ta mitoaki kpotaia nanga natangmoli sikai e nga mangi narei mate, nanga nalauna e nga tapei tea marisakiana? Ma e pei tea viri warua natau anongoe, po pea noasai nanga Iesu e nga mangi natangmoli ki Supe manga mate. Tea maraki manga ni Iutea eu mataku, nalakena narei eu taki torongo navasana aneana. Ngo eu langa nanga eu nga maripunuea masale ki navakalo. Eu tikpaki tea leu manga nanga eu nga maritongo puati Iesu. Ngo eu masau noaki kavena ni Roma e nga puati Iesu. Rangi waina Iesu e toko nasungma tapu, e punisi natangmoli eu to natiki navituana paki nasungma tapu. Te asongola pamanga eu pirangi nafituana ateata. Iesu e punisu namalepu sikai e natiki mait e tua. Ngo e nanga, Anoa kimu, namalepu waia e natiki tea warua liu angi tea mamauputi. Nalakena eu natiki tea waina eu tupele. Ma aneana e kiki ngo e natiki puti tea waina e peania. Tea maraki nalotuana eu nanga, Seve nafinavo tana ku mari tea waia? Iesu e nanga, Kinau anga fususu, napapetisoana ki Ioane e pae Sup̃e kite e pae natam̃oli? Eu tumb̃ata pasa pitua pakita. Tunga noa nasafa? Tupe nanga, Pae Sup̃e. E nga wo nanga, E kasana ku tasara lomau Ioane? Ma tupe nanga, Pae natam̃oli, narei eu nga natingita. Eu sara lomau Ioane e pei profeta. Ngo eu pasa tara paki Iesu, Au tata e safa e paesa. Ngo kinau anga tanoa kimu sei e tuau nafeinavo tana. Iesu e noae. Ngo e noaki narei naluluakia waia. Natam̃oli sikai e lawo rorani fain, po suasuakinia paki tea wosiwosi natano, e ng̃elu nafanua rangi Farao. Rangi ni pau narango, e tip̃aki tea suasua paki tea wosiwosi natano, nanga e nga tape natauluana ni fain, ma tea wosiwosi natano manga eu paratia, po tip̃aki palokinia. Ngo e moro tip̃aki tea suasua sikai, eu paratia, po mari taukinia, tip̃aki palokinia. Ngo e moro tip̃aki tea ketolu, ngo nae eu maria e pei wotu, po natikinia paki etaku. Ngo nawota ni roana ni fain e nanga, Anga wo mari nasafa, anga tip̃aki lua natungu, nae eu nga wo totomatangania. Ma rangi waina tea wosiwosi natano eu punusi natuna, eu nanga waia e pei talakea ni pau maso. Tunga mari punuea, nanga pau maso e nga fei aningita. Ngo eu natikinia paki etaku, po mari punuea. Talakea ni rora e nga mari nasafa paki tea wosiwosi ni natano manga waia? E nga wo umai po mari punuera, pituaki rora paki tea pota? E pei tea mitiriana tusiki Sup̃e nanga, Fatu waina tea tafangi manga eu leu toae, e pei tea mariana napau ni naweluki. Sara nata waina eu towo paki fatu wanongoi, eu nga wo maworawora. Ma e pe rowo paki te nata, e nga mari poroworosia. Tea maraki nalotuana eu pususu, Tea fasa piseiki, au atae nanga ku pasa piseiki leana, po ta pirangi narai ni te nata. Ma ku pasa piseiki lomau ki napua ki Sup̃e. E pae nawotaiana nanga au nga tua Kaisa nasautonga kite? Iesu e nanga, Ku nga fisei kinau tenario ni Roma sikai. Iesu e atae namari manumatuana ateata, ngo waina eu piseikinia tenario sikai e pususu pakita. Nunu ni sei, ngo nangisa ni sei? Eu nanga, Kaisa. Iesu e nanga, Nalakena tea wanongoi, ku nga tua Kaisa tea ki Kaisa, ngo ku nga tua Sup̃e tea ki Sup̃e. Eu manga pa nafasa tarana aneana. Ngo naleati ni pret waina lefen e tika asa e umai. Waina e pei nafakaluana, Iesu tip̃aki Petero ngo Ioane po nanga, Koro nga mari mataki nafakaluana, tunga kania. Ero nanga, Ku masau nanga aro nga mari mataki e safa. Ngo e nanga, Natam̃oli sikai waina e tape noai naruku, e nga wo sua mu, rausia paki ekopi ni nasum̃a e siliasa. E nga piseiki mu e ng̃ango warua. Waina sara naleu eu toko asa, koro nga mari mataki asa. Tea fasa piseikiana eu pap̃ai naleo tapala waina Iesu e noae. Ngo rangi waina e pei aura kakana, Iesu e kere one wete, ngo apostolo manga. Iesu e noakita, A masau nanga anga kani nafakaluana sikoti mu peaki anga sua nafitunupu mateana, nanga anga wo ta moro kania papa e nga wo pei tea fakafuroana namarakiana ki Sup̃e. E tape lasa mune ni fain sikai, e pasa totongmata ki Supe nalo kakana. Enang aku nga tape tea waia, po tungmamu kpotaetuamu asa, ango wo ta munu nawani fain sera, papa namarakiana ki Supe e nga wo umai. Ngo e tape pret sikai, po pasa totongmata kinia. Po tuara asa. Ku nga tapea, waia e pei nakpatokongu waina e manimu pei tea fituakiana. Ku nga mari tea waia po mitoaki nau asa. Lasa waia e pei nasuasuana fau ki Supe pae natangu, waina e manimu pei tea takiana. Tea waina e pituaki nau e sikotiau toko wet, nalakena Natangmoli Natuna e nga mate tapala waina Supe e tauana kinia asa, ma ai ki tea fituakiana. Tea fasa piseikiana aneana manga eu tungmata punusira, ki nafuoliana, eu pususu nanga sei e nga mari tea wanongoe. Iesu e nanga, e pei sikai ni 25 tamate tua. Iesu e nanga, tea waina e kparua ngmaleputu kakamu, e nga fei tea mariana takariki. Ngo tea waina e maraki, e nga tapala tea suasua. Sei e kparua, tea waina e kere one kanikani, kite tea waina e suasua, kite tea waina e kere one po kanikani? Ma kinau a tapala tea waina e suasua. Manimu ku sikotiau namari tongo auana. Tamangu e tuau namarakiana, a tuamu nanga ku nga kanikani, po munu sikotiau namarakiana. Ngo ku nga tasake malo tasake, po pasa kpotae naworawora ni Israel. Ngo nakpongiana waia, ku nga towou ngmelua kinau. E pei tea mitiriana nanga eu nga kpokati Sepat, ngo sip eu nga fei tea taferaferakiana. Ma e taku waina a nga tuleana, a nga fea kimu paki Kaleli. Petero nanga, kinau a nga ta towou ngmelu. Saemon, Saemon, Iesu e nanga, Satan e mari tongomu, po nuono kimu tapala wit. Ma kinau a maningo pafara, Saemon, nasaralomoana aningo e nga ta makoto. Ngo rangi waina kpaliliu, pamari taingma eu nga kasua. Petero e nanga, Nawota, a mari ngmata nanga a nga faki nasungma ni nafaliana ngo namateana. Iesu e nanga, Petero, toa e nga kota tare masoso, ma kpa wo pakatolu pasangoro nanga ku ta ataeau. Iesu e nanga, rangi waina a nga tikpaki lua, kpalo ki nala ni ngmane, nala, ngo nangmalefasiana, ku tika nafatuna kite? E tika nafatuna. E nanga, kpa tape nala ni fatu, tea waina e tapea ni lofa, e nga sori sungoro po pakoto fi lofa sikai. Nafasana ki Supe e pei lomau nanga, e pei tea fefeana sikoti tea tapiri manga. Eu nanga, Nawota, kpale waia e pei lofa tua. Iesu e nanga, tea waia e pataka. Nawota ki tea firi eu masau mari punue Iesu. Ngo Satan e sili Iuta Iskariot, e pei tea sikai ni tea 25 tamate tua. Iesu e paki tafa ni Olifa, pae natomariana aneana po tapasafasa. Ngo tea fasa piseikiana aneana eu tausia. Tokora sikai e pei Ketsemani. Iuta e ataea, nalakena Iesu e pano pi lake tea fasa piseikiana manga. Iesu e nanga, ku nga tokonea, a nga fa tapasafasa, ku nga tapasafasa nanga ku nga tapei tea mari tongoana. Iuta Iskariot e suasua nanga e nga fituaki Iesu ki ngmane 50. Iesu e ataia nanga aura ni namateana ni namareleusana e umai. E ngmelu paki waina eu nati ki Fatu, ngo e tikpatua po ta pasapasa. Mamana leu mamabuti eu pi tea Mariana pae ako, Kupe suasua, pa tapelua lasa ni narongo ki te sana ngmelua kinau. Ma tea waina e nga fei tea Mariana e nga ta pei namasauana anginau mau. Ma e nga fei tea aningo. Ngo angelu sikai waina e pae nako ratalangi umai, po Maria e kasua. Iesu e tongo ki te sa kparua ki natana. Ngo toro kakana e taki usi nata eu towo paki natano. E umai, punusi tea fasa peseikiana e pa kpaira nanga eu maturu ki narongo ki te sana. Iesu e nanga, E kasana ku maturu? Ku nga tuleana po ta pasapasa nanga ku nga ta pei tea maritongoana. Natana e kasua, ma nakpatoko e manainai. Eu ta atae tea waina eu nga noae. E pataka, e nanga, Aura e umai nanga Natu ni Natangmoli e nga fei tea fituakiana paki te ta kparo. Tuleana waia tea fituakinau e umai. Iuta e umai, e peaki taua ni soldia ngo tea maraki manga. E mari nafasana sikoti nawote ki tea firi manga, nanga e nga tungmili Iesu. Ma Iesu e nanga, Iuta, ku pituaki Natangmoli Natuna ki natungmiliana? Tea fasa peseikiana eu nanga, Nawota, au nga atungira ki lova? Petero e tofalua natalinga ni tea wosiwosi sikai. Iesu e pasa kasua ki Petero. Iesu e nanga, Ku nga kotu, po toro lova animu. Ma Iesu e kisi tongo natalingana, po mari pauria. Ngo Iesu e noa ki tea firi warua manga. Kupua lova ngo nakpe mitoakinia nanga a pei tea tapepa fakoto, sara naleatia a sikotimu, ma ku ta puati au. Marangi waia e pi aura animu, ngo nakasuana ki Satan, eu pi tea mariana nanga namitiriana pae profeta manga eu nga fei tea fakafuroana. Ngo tea fasa peseikiana aneana eu sava ngmelu po mataku. Tea leongoro eu puaso ki Iesu, Petero ma e tausira, ma e ta paki ngalatingi. Eu pirangia paki nasuma ki tea firi warua. Ngo natangmoli manga waina eu puati Iesu eu mari sautoa kinia. Eu pokatia, po ta niusa. Petero e umai tokotano pisari nakap, nangoroi wosiwosi sikai e leu pakinia ngalatingi. E nanga, Tea waia ma e sikoti Iesu. Simon Petero e nanga, Koroi, a ta ataia mau. Tea leongoro eu mari moli ki Iesu. Ngo e taku tea kpota sikai e punisia, po nanga, Ku pei sikai kakata? Ma Petero e nanga, A ta pei tea sikai kakata mau. E taku aura sikai tea pota. E pasa sokisoki kasua lomau. E sikoti Iesu ngo e pei teani Kaleli. Ma Petero e nanga, Kanau, ata tae tewaina ku noaimau. Ngo Iesu e tungana toai, po leo leana paki Petero. Petero e ngmelua ki nakorofatu ni nasuma, e mi toaki nafasana ki nawota. Pea ki toa e nga kota tare masoso, pa wo pakatolu pasa ngoroau. Petero e tangi ki narongokite sana ngo namaliriana. Ngo Iuta Iskariot e ataia nanga e tikpa kotofi Iesu, e liliu pota pe tenario 50 paki nawota ki tea firi, ngo tea maraki manga e nanga, A mari naleosa waina a pituaki nata ngmoli waina e ta ataia nafatuna paki namateana. Eu nanga, Tunga mari tapale sava, eu pei naleo aningo. Ngo Iuta e nariki tenario, e ngmeli nasuma tapu, po tungana sarakinia. Tea leongoro eu parati Iesu, ngo eu kpaungoro namatana, po nanga, Pafasa, panoakingami sei e kpokatiko? Naleatia e makoto, ngo eu pi tea noana nanga eu nga pirangi Iesu paki tea maraki manga. Tea maraki ngo tea firi waruo manga ngo tea mitiri manga, eu saisai tokora sikai, eu pasa sokia nanga Iesu e nga mate. Eu nanga, Ningo ku pei Kristo? Iesu e nanga, A pe noaki mu wasa, ku pe ta sara lomau, ngo a pe fususu paki mu, ku pe ta pasa tara. Ma rangi waia, Natangmoli Natuna e nga tasake toko pisari matua ni nakasuana mamau ki Supe. Ngo eu nanga, Ningo ku pei Supe Natuna? Ngo e nanga, Tea waina ku noai e leana. Eu nanga, Tunga moroka saki nanoa sokisokiana, tu tungmangita tongo pae nawokana. Ngo tawo mamau eu tu leana, po pirangi Iesu paki nasuma ki Kaiapas. Eu pirangi Iesu paki nasuma ki Pontio Pilato, tea maramara ni Iutea. Pilato eu mai pakita, eu toro Iesu narai ni Pilato. Pilato e pususu, Ku noa nasava tikpa natangmoli waia? Ngo eu nanga, Au pa kpaia e to puatoa natangmoli aningita pae nafasa peseikiana manga. Pilato e nanga, Natangmoli waia e tika tea sa. Ngo eu nanga, E tikpa ngoro natangmoli nanga eu nga ta pakotofi nasautonga ngo e pei Kristo nawota sikai. Pilato e pususu paki Iesu, Ningo ku pei nawota ki nakani Iutea? Iesu e noakinia, E tapala ku noai. Ma eu pasa kasua nanga e a tu lake Kalelia paki tokora waia. Waina Pilato e tongoi, e pususu, E pei natangmoli ni Kalelia? Ngo rangi waina e ataia nanga Iesu e pei tea ni namarakiana ki Erot, e tikpakinia paki Erot, waina naema e toko Ierusalem. Erot e laelaea punusi Iesu, e tongo naleu lapa nalo kakana. Erot e leongoro nanga e nga funusi te nafaifaiana ki Iesu seara. Ngo e pususu ki nafisusuana lapa, ma Iesu e tapasa tarae. Nawota ki tea firi warua ngo tea mitiri manga eu lau kasua po pasa kasua tikpa Iesu. Ngo Erot narama natamoli nafakalo aneana manga eu mitoaki kpalo ki Iesu po mari sautoakinia. Ngo eu sawaki sungoro tare sikai. Ngo Erot e tikpaki Iesu liliu paki Pilato. Pilato e soso saisai ki tea maraki manga ngo narei manga e noa kita nafasakpotaiana aneana. E nanga, Kupirangi natamoli waia umai punusi au nanga e puatoa narei e tamari tea sa nanga e nga mate. Natamoli ni nafakalo manga eu nga faratia ngo e nga fei tea feresiana. Ma taua eu nanga, E, kpa peresi Parapa pakingami. Ngo ku nga fano pilake natamoli waia pa turia nakau faltangoto. E pei namariana ki tea maraki warua nanga rangi ni nalewana tea pali sikai e nga fei tea feresiana, Pilato e masau peresi Iesu. Eu nanga, Kpa turi Iesu nakau faltangoto, kpa turi Iesu nakau faltangoto. Ngo Pilato e noa ki natamoli ni nafakalo eu nga farati Iesu. Ma taua mamau eu pioso kasua nanga, Kpa peresi Parapa ngo Iesu e nga mate. Parapa e paki nasuma ni nafaliana nalo ni namaripunueana. Tea ni Iuta eu nanga, Aupea ni nawotaeana ngo e nanga tea waina e nanga e pei natuni supe e nga mate. Ku pe tero natamoli waia pano ku tapei Sisa taina. Te nata waina e nanga e pei nawota e mari tikpa Sisa. Ku nga firangia pano, ku nga firangia pano pa turia nakau faltangoto. Au tika nawota ma Sisa moli. E taku namasauana ateate pei tea fakafuroana, Pilato e punusia waina e mari samari nafatuna ngo narasana e paki lina. Ngo Pilato e pasakpotae Iesu nanga e nga mate. Tapala waina eu masauna. Pilato e masau mari taua eu nga laelaea ngo Parapas e nga fei tea feresiana. E tuara Iesu nanga eu nga turia nakau faltangoto. Natamoli ni nafakalo eu maraki Iesu pano. Eu puaso ki natamoli sikai Saimon ni Kuren, eu nanga e nga tape nakau faltangoto ki Iesu. Ngo taua warua eu tausia, ngo nangoroi manga wain eu lalanga rofa po tangisia. Iesu e nanga, Nangoroini Ierusalem, ku nga ta tangisi au, ku nga tumamu tangisimu ngo natumu manga. Nalakena ku pe mari tea manga waina nakau e mata, nasafa e nga fei tea mariana waina nakau e kokolo. Ngo tea kota tua, ero pei tea marina leo sa, ero pei tea ferangi luana nanga ero nga fei tea mari punuena, sikoti Iesu. Ngo rangi waina e rumai paki tokora waina e pei tea sosoana ki nangarai, eu turi Iesu nakau fal tangoto, maleputu-ni tea marina leo sa tua wanongoe. E pei aura kelofeti malipongi. E pakili na tapala profeta manga ki Supe eu pea noasai, natau ponotia eu lapa. Ngo Iesu e nanga, Mama, pamateata mi toa ki korokoro, eu ta atae tea waina eu maria. Ngo narei, eu pirangisu pakinia. Io, ningo waina ku pua natono nasumatap tafangia naletia ketolu, pasiwa nakau fal tangoto, toko tumamwa mautiko. E, ku pe fei Kristo ki Supe, tea matatoana, pamauti pauriko, toko siwa nakau fal tangoto. Pataka sikai, nawota ki tea firi, tea mitiri ngo tea maraki, eu pasasakinia. E mauti pauri tea kota, e pe fei Kristo ki Supe, tea matatoana, e nga tumana mautia. Natangmoli ni nafakalo eu potae sungoro ki Iesu. Ngo eu tape natali waina e pei tea firiana ma e tapia ni nafatuna asa. Ngo eu nanga, tu nga ta potaea, tu nga nati ki ngole rakinia. Tea waia e pakilina nang nafasana ki Supe e nga fei lomau. Eu potae sungoro anginau, ngo eu nati ki ngole raki natali anginau. Pilato e mitiri nafa sa nasikai, pilake nafa sa tipana pa ki Iesu. Natamoli ni nafa kalo e uturia elangi ni Iesu, e nanga, Waia e pei nawota ki nakani Iutea. Ngo natamoli ni nafa kalo manga ma eu mari sautoae, eu tuae wain kokona nanga e nga munungia. Ningo ku pe fei nawota ki nakani Iutea, pa tungangma mauti pauriko. Iesu pilana ma e lautu malatingi ni nakau faltangoto. Sikoti Maria Maktala, Ioane ngo tea kota manga. Ngo tea mari naleo sa sikai e pasa tipa Iesu. Po nanga, Ningo ku tapi Kristo, ha? Pa tungangma mauti pauriko ngo kinami. Ma kerue e pasa kasua kinia. Ku ta mataku ki Supe? Ngo e leana toro tape liliwaki tea waina e piaki namariana aningita. Ma tea waia e ta mari te nafatuna e sa. Ngo e nanga, Iesu, pa mitoa kinau rangi waina pa oumai namarakiana aningo. Iesu e nanga, Lomau anoa kingo, masoso pa wo sikoti au toko Parataiso. E pei aleati, ngo namalingo e paki lina marama namamau, pa paki aura ketolu. Aura ketolu, maramana e parifari, fatu manga eu maworawora, natamoli eu saisai punu naleo manga waina eu pei tea mariana. Ngo eu liliu pilake narongo ki te sana. Ngo nakulukulu toungoro potae nasumatapu e pei tea poraeana maleputo kakana. Ngo Iesu e pioso kasua. Mama, a pituaki natangu paki namalearuma, enup. Ngo Iesu e mate. Ngo rangi waina senturio e punusi tea waina e pei tea mariana, e samani Supe, po nanga lomau, Iesu e pei natamoli leana. Iosefa, teani Arimatea, e pei tea fusumaki sikai, ngo natamoli leana waina e leongoro namarakiana ki Supe, e ta suasua sikoti tea fusumaki manga. Iosefa e pa punusi Pilato, po tatango napatokoni Iesu, ngo e tapeasi wo, po lulungoroi ki nakulukulu ni linen sikai, ngo e toro naponapoasa, usi natomariani ni Iuta. Iosefa e toro pusi napatoko, matingo aneana waina e pei tea fesiana fatu. Ngo nangorei manga waina eu sikoti Iesu pae Kalelia. Eu tausi Iosefa po punusi matingo waina e teropusi nakpatokoasa. Ngo e pei rangi melu, ngo Sapat e pei ngmala tingi, elo te ngasiwo, ngo eu ngmaraferafe. Ngo eu maromaro Sapat pae natikpakiana kakana. Iosefa e maluluaki fatu warua paki namatapuani matingo, ngo e tafe pano. Ma naleatia fea ni wik e taku elo esake, nangorei eu tape teanakpo umai paki matingo. Ngo eu nanga, sei e nga maluluaki fatu ngmelu namatapuani matingo? Eu leo sake punu fatu waina e toko namatapuani matingo, pei tea maluluaki luana, eu paki ekopu, po tapakpai nakpatokoni Nawata Iesu. Eu lawo tu, nanga eu nga mitoaki kpotae tea waia. Natangmoli tuo ero lawo tu, ero suni sungoro waina e pilafila. Natangmoli wanongo e nanga, e kasana ku langa tea mauri ngmelu matingo, e ta tokonea, e tuleana ngmelu tuaki namateana. Ku nga mitoaki waina e noaki mu, e nanga Natangmoli Natuna e nga fei tea maripunueana nakau faltangoto, e nga moro tuleana naleatia ketolu. Ngo nangorei eu mitoaki nafasana aneana. Eu sava liliu, pa rongorongoki tea waia paki tea fasa piseikiana manga. Nakpatokoni Nawata e pueli, angelo tuo ero nanga, e kasana ku leo tea waina e mauri paki matingo? E ta tokonea, e tulean ngmeluaki namateana. Ku mitoaki waina e noaki mu nanga Natangmoli Natuna e nga fei tea tureana nakau faltangoto. E nanga, e nga moro mauri naleatia ketolu, e tulean ngmeluaki namateana, e peaki mu paki Kalelia, ku nga funusia tapala e noaki muasa. Ma tea fasa piseikiana manga eu ta sara lomau. Petero e sava paki matingo, nanga e nga leo. E punusi nakulukulu ni matingo, ma nafatu nakpota e tika. E taku ki naleatia wanongoe, Iesu e tungmana piseikinia paki tea pasa piseikiana manga. Eu laelaea, ngo eu moro rongorongokinia. Nawata e tuleana lomau, ngo e pakilina ki Saimon. Rangi waina ero toronoa tea tapala waina Iesu e tungmana piseikinia, Iesu e lawo tu ngmaleputo kakata. E nanga, ku nga feani natangmateana. Ngo e noaki ta, e kasana ku ngmanaunau, ngo ku to natopususuana nalo kakangu? Ku nga funusi nangmelerongu ngo nangmelengu, punusia nanga e pei kinau? Ku nga tofi tongoau a ta pei natana. Natana sikai e ta peani nakpokasi tapala waina ku punusiau. Rangi waina a sikoti mu toko, a nanga tea mamauputi waina eu pei tea mitiriana eu nga fei tea fakafuroana. E tapala waina e pei tea mitiriana, nanga Kristo e nga sua nafitunuana, namateana, moro tuleana ngmeluaki namateana naleatia ketolu. Ngo Supe e peani nafasana naloni namitoaki korokoroana ni namareneleusana. Ero nga fei tea rongorongokiana pae nangisani Iesu paki nalauna manga. Ku punusi tea waia, ku nga noa sokisokia, Kinau a ti kpaki nata natapu, pa Loti tapala epei tea saiana pae sup̃e. Ku nga tokonea, pa ku nga fei tea sungoroana ki nata natapu ni nakoraetelangi. E taku naleatia 5 pati, Iesu e maraki luara paki Petania. E nanga, Waina ku nga fei tea sungoroana ki nata natapu, ku nga feni nakasuana, po tongorongo, pa Ierusalem paki Iutea, Sameria ngo namatakpango ni maramana. Ngo e taku e sike nangmeleuna, po pasa kpia kita. Rangi waina e to pasa kpia kita, Iesu pa tua kita pano, po pei tea tapeana sake paki nakoraetelangi. Ngo napoporu e tape ngoroe, po ta sake nangmelearu matua ki Sup̃e. Natau lapa eu pano, profeta manga eu mitiria nanga, Sup̃e e ti kpaki Kristo nanga e nga mau tipauri tea ta kparo. Po pirangi saisai kita, namauriana ki Iesu e piseikinia nanga epei Kristo lomau. Profeta Aesaia e mitiri, Nangoroi atara sikai e nga fiani pipia sikai. Sup̃e e maria nanga Maria waina e kopei natara, e nga fiani nakpele, po pisilaki Iesu. Ngo epei tea mitiriana toko tusi ki Sup̃e, nanga nafaifaiana ni nafakilinana ki Iesu epei tea fiseikiana pae Sup̃e nanga Iesu epei Kristo Sup̃e Natuna. Waina natam̃oli eu punusi Iesu, tapala eu punusi Sup̃e, ngo nakasuana ki Sup̃e. Iesu e mari paurira, ngo e sai pakita namarakiana we e tumau tu. Iesu e pitua m̃oli namauriana aneana, nanga e nga mangi natam̃oli sua nafaratiana. E taku Sup̃e e maria e tuleana paki namauriana, nanga e nga fiseiki nakasuana aneana. Iesu Kristo e nanga, Kinau a peani nakasuana nanga a nga fituaki namauriana anginau, ngo nakasuana nanga a nga moro tapea. Iesu e mari tea waina profeta manga eu mitiria natau kponotia lapa, naleo manga waina eu pakilina, eu piseikinia nanga nafasana ki Sup̃e e leana ngo epei lomau. Sup̃e e tum̃ena piseikinia paki natam̃oli ni maramana, pa Iesu, nanga Iesu e nga fituaki namauriana mamau, waina e tawana ki natam̃oli fea. Eu tasara lomau, tongo prati ki Sup̃e ngo nawataeana aneana. Namariana manga waia eu mara kita m̃elutua ki Sup̃e. Epei tea mitiriana toko tusi ki Sup̃e nanga, sara natam̃oli eu pei tea marinaleo sa. Ngo namoriana kakana epei namateana. Natam̃oli waina eu pei tea marinaleo sa, eu ta pei Sup̃e taina. Ngo e kpia nanga eu nga faki namateana. Tapala Sup̃e e pituaki sip Noai nanga e nga mate oli Apraham natuna. Ngo Sup̃e e pituaki Iesu nanga e nga mate oli Atam natuna manga. Sup̃e e mari tea waia nanga tea manga waina eu sara lomau, eu lawo ki nasara lomauana ateara toko Iesu, nanga eu nga fei Sup̃e taina manga. Tea manga waina eu tausi Iesu, eu m̃elutuaki nafaratiana. Ngo eu nga sikoti Sup̃e Papa. Iesu e nanga, Sup̃e e mitoaki korokoro namarinaleo sana ki tea manga waina eu m̃elutuaki tea sa, paki Iesu po tausia. Iesu e nanga, e nga tikpaki nata natapu ki Sup̃e, e nga sikoti tea fasa piseikiana. Nata natapu e nga fisei kita nalomauana, ngo e nga tuara nakasuana nanga eu nga pae napua ki Sup̃e. Waina nangoroi marinaleo sa e m̃elutuaki tea sa, eu mai paki Iesu, kolosuai natano paki Iesu, ngo Iesu e maneana mitoaki korokoro. Iesu e noakinia nanga, namarinaleo sana aningo eu pei tea mitoaki korokoroana, ku pei tea mau tipauriana, pa fano ki natamateana. Paki nangoroi marinaleo sa wanongoe, sara nata eu mariatai pei tea mautiana, pae nauiana ki Sup̃e toko nasara lomauana. Ngo waina ku masau tausi Iesu, Ku mariatae noa nafasana waia. Mama Supe, a pasa totomata kingo naloni natotomiana aningo pakinau. Rangi waina a tatongo paratiki nawataeana ngo a mari teasa tipako. A pasa totomata kingo nalakena ku tipaki Iesu e mate oliau. A pasa totomata kingo naloni namarotuleanana meluaki namateana. Ngo waina e sua teasa tipa te waina a maria. A masau tausi napua aningo, po tape Iesu tapalatea mautiau. A pasa totomata kingo nalakena ku manginau mitoaki korokoro. A pasa totomata kingo waina ku manginau mari napua pakingo Papa. A tatangau Natana Tapu e nga sikotiau nanga e nga fiseikinau napua aningo. E nga tuau nakasuana ni natotomiana pakingo toko nakpokpomu mamau, ngo a nga toko ki nawiana aningo. Ngo Natang Moli eu nga samaniko pae sara tokora, pae nangisani Iesu ato pafara. Amen. Iesu e pasa naloni tea fasa piseikiana manga. Sip anginau eu tongo naleungu, ngo eu tausiau, ngo kinau a ataera. Tea fasa piseikiana eu saisai, eu pasa paki Iesu, ngo eu mitoaki langati nafasana ki Supe toko tusi ki Supe. Eu mari tongo nanga e nga tausi namariana ki Iesu. Iesu e maraki po silae, pae nakasuana ni natana ni Supe. Iesu e sai pakita, pea e moro liliu paki nakoratelangi. A nga tatoroko ki te patua kingo. Nakasuana mamau poti ni nakoratelangi ngo maramana eu pei anginau. A nga sikotimu Papa paki namatakpango ni maramana.